kab mob sib kis. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas raug hom kab mob sib kis no lawm, koj yeej paub hais tias nws tsim txom thiab tho lab mas rau koj lub siab lub ntsws npaum li cas. Koj yuav noj yuav haus los zoo nkaus li tsis tau raws lub siab nyiam siab ntshaw. Koj xav ua hluas xav tawm rooj los zoo nkaus li yus muaj ib qho qha qha hauv siab ua rau yus yeej tsis kaj siab li. Cov kab mob sib kis ntawm no xws li hais tias noom nais theb, noom nais thiam, lossis yog tawm kua paug ntshiab, tawm kua paug nro, poj niam coj khaub ncaws dawb tsw tsw phem tsw tsw ntxhiab, txob txob khaus khaus li ntawd. Txiv neej ho mus kis tau tus kab mob coj khaub ncaws dawb ntawd los yuav ua rau txiv neej xoo pob liab pes vog rau chaw mos ntawd, tso zis hnov ntxais ntxais ntsim ntsim kub kub thiab chaw mos ntawd nws ho qawj ho tos, nws qhuav qhuav, nws ho tawg pleb lossis nws ho sawv los mus ua ib qaib tej no, kub kub xib teg xib taw, kub kub plab mog, kub kub taub qab, nqaij laim laim chua chua leeg. Yog koj tsis xav tho lab mas tus kab mob no mus ntxiv lawm no ces kuv neb nam tshuaj, tshuaj no nws yuav los mus pab xws li hais tias xwm xab phum khum kas rau koj lub nrog cev, vim koj lub nrog cev no nws muaj phum khum kas qis koj thiaj li kis tau tus kab mob no. Yuav los mus pab rau koj cov ntshav dawb kom nws muaj zog. Koj cov ntshav dawb no yuav yog ib co los mus kam cav cov xwb las, xwb bacteria thiab xwb virus hauv koj lub nrog cev tawm, xwm xab rau koj cov xiaus nqaij, koj cov xiaus ntshav ntawd kom nws muaj zog thiaj kam cav tau cov kab mob no. Hom tshuaj thib ob ntawm no ces yog nws los mus npas npas lossis yog los mus ntxuav kiag cov kua paug kua yig cov kab mob no tawm. Yog hais tias leej twg ho xav tau tshuaj, kuv muaj ob hom tshuaj ntawm no nws yuav los ua ib xub li no nws thiaj yuav zoo tus qab. Yog leej twg ho xav tau tshuaj no los kuj sau ntaub sau ntawv rau kuv tus Facebook tshwm ntawm no, los yog hais tias hu xov tooj dua koom rau kuv tus xov tooj thiaj li hais tias tshwm ntawm nab co ntawm no. Ua tsaug ntau ntau.